sí. Ya, mi amorcito, aquí tenemos la vela, vamos. Así que vamos a hacer una grabación de un tema de antaño para toda la bonita gente, claro que sí, para todos esos colegas sonideros, claro que sí, les vamos a ir mandando su saludito, claro que sí, a todos los colegas sonideros esta noche. Vámonos con ritmo y sabor esta buena noche, vamos a trabajar un temita de antaño, hoy, que suene, ahora, vámonos. Vamos a escuchar algo sabroso, algo del recuerdo para todos ustedes hoy en esta bonita noche. Real Star. ¿Cómo dice? Échale sabroso, venga. Échale sabrosito. Ahí va el saludo. Para esa chica estar esta noche. Échale sabroso, venga. ¿Cómo dice? Voy a borrar el luz de tus labios de un solo beso. La música del recuerdo con el sonido del presente. Cegar tus lágrimas. Ahí va el saludo para toda la gente de Mérida en Conérico. Sonido dinamita, sonido doble S, sonido callejero, sonido invasor. Y no tendrás más penumbras en tus días. Parece Víctor Mix esta noche. Publicidades, la Chaparrita Alonso. Esa nava. Échale sabroso, venga. Venga, sabrosito. Échale con sabor esta noche. Hoy y siempre. Real Star. ¿Cómo dice? Ahí va. Para la gente de Guadalajara y Conérico. Producciones más conocidos que famosos. Ese Oaxaquito del sabor. Producciones La Nueva Italia. ¿Cómo dice? Échale sabroso, venga. Échale sabrosito. Para sonido a la parca. Sonido mariachi. Sonido. Tu perfume embriagado. ¿Cómo dice? Parece esqueleto mayor. Sonido pesadilla. Sonido Marvelous. Échale sabroso, venga. ¿Cómo dice? Sabrosito, venga. Ahí va el saludo para toda la gente de Norwalk, Conérico. Sonido Majesty. Sonido Cumbia Star. Sonido Jeremy. ¿Qué dice la banda? Mi compadre DJ Catracho. Échale sabroso, venga. Échale con ritmo y sabor esta noche. Ahí va. Sabrosito. Que suene sabroso esta noche. Para la gente de Estambul, Conérico. Sonido Fantomas. Sonido Rumbanesa. Sonido Guerrero del Sabor. Échale. Que suene. Ahora venga. Ok. He de cambiar el rumbo de tu vida. ¿Cómo dice? Para toda la gente de Bridgeport, Conérico. Sonido Samurai. Sonido Altima. Sonido Juventud. Sonido Venom. Para Latin Mix. Para Sonido Escándalo. Sonido Canuto. He de cambiar Producciones Teca. Venga. Échale sabroso, venga. el espejo de ¿Cómo dice? Toda la gente de Willimantic, Conérico. Sonido travieso. Esa famosa rubia del sabor. Y todos la gente de Willimantic, Conérico. Échale sabroso, venga. pero alborotado perfume. ¿Cómo dice? Con ritmo y sabor esta noche. Pero alborotado perfume embriagado, vestido iluminado, hasta con el bolso.
Alfonso atormentado. Ahí va el saludo para toda la gente de New Haven con Érico. Échale sabrosito, venga. Del pasado. Sonido Yaibel, sonido Cumbianey, Oye, sonido Janster, oye, Juan. amistad poblana, amistad candela. Échale, échale, sabroso, venga. Para sonido Warner, sonido Super Cobra. Échale sabroso. Sonido Super Paco. Sonido poblano latino esta noche. Échale. Sabroso, venga. Lucero Entertainment esta bonita noche. Échale sabroso, venga. Que suene sabrosito. Échale sabroso, venga. Voy con mi rostro a secar. Para toda la gente de Harvard con Érico. Producciones La Chinita. Échale sabroso, venga. Producciones Sebelio. Él es Échale. tu alma. Para sonido Soñador. Más Sonido La Ganga. bellas. Sonido Roger esta noche. Échale sabroso. Para Producciones Casanova. La nueva generación. Échale sabroso, venga. De tu vida. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Es Travies Forever. Chachapita la Bella. Sonido Conde. De Héctor Mancilla esta noche. Sonido de Imagen. Sonido Black Metal. Sonido Real Star. Y todos los Travies Forever. Échale de sabor. Ese famoso Kio. El Fresón. El Chon. Cebollitas. El Chejo. El Chocota y toda la bandera, venga. Eso lo dice. El famoso Pollo, venga. Échale sabroso. Y la famosa Gaby. Venga. Échale sabroso, venga. Esa famosa chica estar esta noche. La familia Sánchez. De New Haven con Érico. La familia Sánchez. De Mérida con Érico. Échale sabroso, venga. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Échale sabroso, venga. Ahí va, saludo para mi carnalito José. Esa noche, allá en Chachapita la Bella. Échale sabroso, venga. El tema del recuerdo con el sonido del presente. Esta bonita noche, venga. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? Échale sabroso, venga. Todas esas cosas que te llenan. Toda la gente de San Martín, la gente de la colonia Guasanta. Échale. Esas chicas Scorpion. Las chicas super soñadoras. Chachapita la Bella. Échale. Ya se va el tema esta noche. Ya se va. Hasta ahí quedó el tema, claro que sí, vamos a continuar con todos ustedes hoy en este bonito programa. Hoy saludando a todos los colegas sonideros, claro que sí, toda la gente que hemos trabajado, gracias a todos ellos, gracias a toda la bonita gente, claro que sí, continuamos adelante.